Y bien amigos, tenemos nuevo vídeo, aunque no es el video que me gustaría estar haciendo ahorita. ¿Qué tal amigos? Bueno, hoy, eh, otro día más, otra decepción en el mundo de las motos y de las marcas. Estaba esperando para hacer un video, estaba esperando para hacer un nuevo video, hablando del comportamiento y cómo estaba llevando yo la GS 1250. Y en términos generales, pues bastante bien. Y me demoré más de lo que quería porque el primer video lo hice y la moto solo estaba en rodaje, estaba con el rodaje. Y bueno, decidí hacer el rodaje, primer mantenimiento, usarla y poder dar mis impresiones. ¿Qué pasó? Cuando la moto tenía 1800 kilómetros aproximadamente, o sea, unos pocos después que hiciera el servicio de rodaje, pues la moto desarrolló un ruido en el motor, en el cilindro derecho, por encima de las 4500 vueltas. Un ruido fijo, que no es que va y viene, sino cuando llega a las 4500 vueltas empieza a sonar. Logré grabar el sonido varias veces, que no es fácil por el ruido, el viento y bueno, una cámara allí es complicado. Pero bueno, sí lo grabé. Tengo el ruido del motor. Aumenta el ruidito, mira, aquí está. Bueno, mira, en parado. Ahí está, bajamos de 4400 nada. 4500. Otra vez. La estuve llevando al servicio técnico la primera vez con 1800 kilómetros, perdón, con 2200 kilómetros, que fue cuando me dieron la cita. Al tercer día me llaman y me dicen, ven a buscar tu moto que ya está lista. Cuando pregunto, ¿qué hicieron? Pues no hicimos nada porque la moto no tiene ningún ruido, es normal. El ruido que tiene es normal. Y yo dije, bueno, vamos a ver si es que es verdad que es normal. Entonces, claro, en ese momento el ruido era bastante leve. ¿Qué hice yo? Pues decidí usarla en el régimen de vuelta en el que hace ruido. Porque yo dije, bueno, si hace un ruido es porque algo vibra. Y si algo vibra, se tiene que estar pues aflojando o desgastando algo. Pues entonces, bueno, vamos a acelerar el proceso para ver qué es la pieza que se deteriora, cuál es la pieza que sufre o se rompe
y sabremos qué era el ruido. Pues en efecto, continúo utilizando la moto y como yo hago muchos kilómetros de autopista, pues es fácil mantenerla en régimen por encima de las 4.500 vueltas. ¿Okay? Entonces el ruido constante durante 40 minutos, toda la autopista, se fue incrementando hasta un punto en que es desagradable, o sea, suena como una cortadora de grama el ruido que hace. ¿Qué hice yo al respecto? Pues la volví a llevar al servicio técnico. 3.600 kilómetros, entra al servicio técnico, se pasa 2 semanas allí, no me dan respuesta, llamo, no me dan respuesta, vuelvo a llamar y me dicen, eso está en manos de jefe de taller. Bueno, 2 semanas, llamo varias veces y me dicen, ven a buscarla que ya está lista, el jefe de taller ya dio el visto bueno. Llego al taller, temprano por la mañana, antes de ir a trabajar, recojo la moto, salgo del taller, el mismo ruido, pero idéntico, o sea, no cambió nada. No me puedo devolver inmediatamente porque tengo que ir a trabajar o ir contra el reloj, el tiempo es importante. ¿Qué hago? Llamo nuevamente y me dicen, y en la hoja que me entregan, de la entrega de taller, dice que cambiaron el sensor de la cadena de la distribución. Pues el sensor de la cadena de la distribución, nuevo, el ruido igual, o sea que no es el problema. Vuelvo la semana siguiente, sin cita, porque ya inmediatamente les había dicho, el martes estoy por allí, eso fue un viernes, y el martes le di el martes, estoy ahí en la mañana. Efectivamente, a primera hora del martes en la mañana llego, me recibe el jefe de taller, me dice que la moto ha sido desarmada, comprobada, que todas las holguras están correctas, y que ahora mismo, así mismo, ahora mismo, la moto no tiene un ruido que se salga de lo normal. Está todo dentro de la normalidad. Entonces yo le digo, o sea, que eso para ti es normal. Y me dice, bueno, no vamos a decir normal, yo he escuchado otras motos con ese ruido. Y yo le digo, pero tú me estás diciendo que si no se sale de lo normal, es anormal, le digo yo. Me dice, no, eso no es eso lo que yo quiero decir. Pues bueno, en resumen, les pido que me digan que me entreguen nuevamente una constancia de que estuve allí en taller por el ruido del motor. Ahí está el ruido del motor. Y me voy con mi ruido de motor. Y aquí lo llevo. Entonces, ahí está. Entonces, el ruido de motor no es cuando acelera ni nada, es ahí. Entonces, ¿cuál es mi gran dilema ahora? Que el problema, más allá de que esto tenga un problema, no es que la marca es magnífica y servicio técnico. La verdad es que habiendo comprado 3 motos nuevas este año, solo he tenido problemas con 2, pero eso significa que el 66% de las motos que he comprado de este año fallan en los primeros 1.000 kilómetros o nuevas, en rodaje prácticamente. La KTM con fallas de pérdida de fluido y un fallo eléctrico allí con el sistema de medición del tanque de combustible. Y esta BMW con problemas con ruidos en el motor. Entonces, ya no es un tema de marca, porque KTM tiene su reputación de moto mala, perfecto, pero BMW en teoría no. Y la verdad es que no me ha salido una moto tan buena. En realidad la moto no falla para nada, solamente tiene ese ruido, pero no es un ruido que tú quieras tener en una moto nueva que cuesta además tanto dinero, ¿de acuerdo? Entonces, esta es una decepción general, es como una reflexión a lo que está pasando
en el mercado de las motos. O sea, no solo que no están haciendo motos para durar como antes, que había como el orgullo de hacer la mejor moto, pero es que una moto que a los 1500 kilómetros, 2000 kilómetros empiezan a presentar fallas, pues ya es un problema. O sea, no, es una locura ya. Es una locura y una gran decepción. Tengo un colega que compró al mismo tiempo una 1300. Ese colega pues también ha tenido problemas con su moto. Ha tenido 3 problemas básicamente. El primero, que no había los filtros en el concesionario para hacer el mantenimiento, lo cual, bueno, no pasa nada. Pero estuvo 15 días sin moto por eso. Segundo problema, tuvo un problema con el arranque, con el encendido. La moto no le arrancaba. Cambiaron relé, luego otro fallo, luego relé y luego terminaron por cambiar todo el sistema completo de arranque. El arranque, cableado, relé, todo. Y pues tuvo otro problema, no lo recuerdo ahorita. Pero con una moto también de 3000 kilómetros. Entonces, aquí hay un problema en la fabricación. Hay un problema en el control de calidad. Entonces, todo se cubre con las garantías. Yo sabía que esta moto podía dar fallos cuando la compré. ¿Por qué? Porque tiene una moto con muchísima tecnología, con muchísimos accesorios, y no todo va a funcionar siempre bien. Compré la moto, 3 años de garantía, más la extensión de la garantía de 2 años más, 5 años de garantía. Entonces, yo no sé si eso es bueno o malo. Porque, ¿qué pasa? Cada vez que yo llevo la moto al taller, todo lo tiene que cubrir la garantía. Entonces, ¿qué va a cubrir la garantía? Pues la moto siempre va a estar buena, la moto no va a tener problemas. Ahora, si lo tengo que pagar yo, seguramente se conseguirán los fallos. Entonces, yo no sé qué tan buena sea tener la garantía, porque estar yendo cada vez al taller y perder una mañana en el taller para llevarla, otra para buscarla, más los 15 días sin moto, para que al final te digan que la moto no tiene nada, entonces no sé si convenga más simplemente meter la moto al taller y decir lo que tenga lo pago, a ver si empiezan a salir los defectos, que es posible. Entonces, bueno, ya veremos.